Isa'di le. Tungari tengah apa? Bisa dipotong-potong nanti. Tadi apa? Tama pake tu anu masker. Bukan kira tu masker semua dia tatapan kan pake bangmi. Ya, jadi protokol kesehatan. Kemudian yang kedua, ya tu orang lettuan pertama, lettuan tu ben yang kenangan, sangat-sangat tu kurang waktu. Kita usahakan tepat waktu. Nasang. Termasuk te io muka, ko kita massola nasang, ke bisa taparokko-rokkoi sali sidi. Kemudian permintaanna baine, tatolong pi te baine, taberuan pi te iso, nalo sala lama iso. Mangkamo. Oh, kurre sumanga'. Ma'bugi, bisa mo ma'bugi. Tatamamo. Kemudian iatu indo' kulo leboko bisa dukamo naparanduk tu ma'iso-iso. Sae lo' Liuboko. Jadi lako tomatuangku sia siulu' tu danna paliu batang tana. Tatiro bangmi tu inan. Sia lako tu to ditugaskan tarimai te mai keluarga tu rampo. Informasi lako tu to ma'lettoa, ke bisa diberikan daftarna mai. Jadi kita oleh pa, iatu keluarga tu ma'lettoa, ke bisa diberikan daftarna mai. Kurre sumanga'. tongkonan. Iana mangka to la disinggi tu banua tongkonan, dipasitarru' bangsia la untongkoi ba'tu la ma'tongkoki tu la ta'ala ambe' lan te tongkonan. Iana mangka to la mentamaki ibadah. Iana soro' tu ibadah, den sambutan-sambutan, pertama dio mai to ma'parenta, kemudian wakil dari keluarga, namane iana mangka to penyerahan ungkapan syukur keluarga dari tongkonan to ma'sura' tallang kepada beberapa tempat ibadah. Mangka to la mentamaki istirahat makan siang, anna mangka to la ma'wangi kande ada'ki ba'tu pekanenean. Na sitarru'na den tari-tarian sia to ma'bugi sampai acara penutup. Iato tu lingkan acara tu la tapogaukan lan te allo totemo. Tajagai tu protokol kesehatan, masker, dan lain sebagainya. Kemudian bisaki ma'rekam, bisa ma'video, tapi jangan siaran langsung. Tapahanni massola nasang. Bisa direkam, tapi jangan siaran langsung. Kurre sumanga'. Konanna apa ada' dipemanukan. Napouru unggaraga sangke'deran, nakumombong sang mata. Nadoloan simbolong manik, namatalalanni lokkon loe rara. Koe tondok rongko' te palambi' tane te batu lapparan. Padang. Kita rasa koe. Tondok paralloan paa, sangke'deran dodi langi', tang tatiro raka lako, tang taparaka matanta. Susi pas. Kumua inang bati' siosso'komo kamu dao mai tongkonan. Komi to situran dadi komi dao mai esungan pa'kalandoan. Ma'dokanan lao misa. Turun tala-tala. Ia pinna mane lao. Denno pi sola alukna. Turun pi sola pemalinna. Tengka tama te kurrean sumanga', dianteng tama te kapangkurran kerandean, la langngan ma'kurre sumanga', la rekke ma'pole paraya, susi te attu totemo. Inde banua nene'na, tongkonan to dolona. Koe kumara'dakkomo e. Lindo duka. Lindo sanda lindona tasik batu rupanna. Pan taranakan keluarga Ne' Rangan, rampo duka ma'bumbun lolo, inde banua nene'na, tongkonan to dolona. Tasik pantaranakna keluarga So'laga, rampo ma'bumbun lolo, inde banua nene'na, tongkonan to dolona. Pantaranakna keluarga Ne' Seli, rampo duka Aki, ba'tu Nene' Rei, rampo ma'bumbun lolo, inde banua nene'na, tongkonan to dolona. Lindo duka sanda lindona keluarga Lai, rampo ma'bumbun lolo, inde banua nene'na, tongkonan to dolona. Kumua, rampo umbalolo rangka'mi, sola ta'bi tarunomi, doti langi', tang tatiro raka lako, tang taparaka matanta. Koe silele kamu dolo me. Kumara'dakko. Iya. Jadi tapatassu'mi te bai, tamane tobokki, tapaserei boko', tapatarru'i jamang loli boko', tapatarru'i tu acara inde lu. Jadi, ya, dokumentasi nih. Lettoan ke bisai, tapaserei dukai. Tu kosongnamo, iya. Baik dari kalangan Kibai maupun dari denominasi lain, sangat diharapkan untuk naik ke tongkonan. Sebagai tanda bahwa rumah tongkonan To Massura Tallang pada hari ini akan digunakan. Satu, dua, tiga. Angkatlah kepalamu, hai pintu-pintu gerbang, dan terangkatlah kamu, hai pintu-pintu yang berabad-abad, supaya masuk Raja kemuliaan. Siapakah Dia itu Raja kemuliaan? Tuhan semesta alam, Dialah Raja kemuliaan. Pada hari ini, Sabtu, tanggal 22 Januari tahun 2022, saya Pendeta Set Biri Pasambo, atas nama Bapa, Anak, dan Roh Kudus, saya menyatakan rumah tongkonan To Massura Tallang resmi digunakan. Olona Puang Matua tu mangka untunduiki', nama'din undatu' tu katuoan, kamatotoran, kamalamberan sunga', sia pa'tangngaran maluang, katontong maluang ba'teng sia masindu painan, anna diposara te tongkonan sia iate mai alang. Susi duka to ta palako dipatunduan, anna iate mai mintu'na to ma'rapu, la tontong masakke mairi', la marudin sola nasang lan te kulla' dipemarassan, sia duka tapassambayang kumua, anna iate tongkonan sia iate mai alang, la tahan tontong Puang Matua la umpassakke. Ta massambayang. Puang bato'na katuoangki, lan te ma'allo totemo Puang dio olo mala'bi'mi, kirampo umpamadiongan katuoangki sia batang kaleki. Anno diposara mangkamo nagaraga mai te mai pande, mangka umpata'pa te mai Bassi Mataran apa ma'din salama' sia marampa' sola nasang. Den duka te mai panitia mangkamo mianta' sia mitundui massola nasang untangnga'i sia umposara'i te mintu'na to sia mintu'na rapu makambanna te tongkonan to massura' tallang. Mangka mianta' sia mitundui massola nasang anna posara'i massola nasang te mintu'na to rampo randanna. Indemo te attu totemo te kinai pada-pada sola nasang ma'kurre sumanga' ma'bare-barean dio olo mala'bi'mi. Kumua tangiara belanna kamatotoranki, tangiara belanna kapaissananki, apa belanna kamu tu umbenkanni tu katuoan kamatotoran kesehatan ganna'. Anna ma'din diposara te mintu'na to, sae lako te ae allo totemo, ma'dinmo kitanda sa'bi massola nasang tu mintu'na mamase sia kaboro'mi. Massambayangkan kumua, mintu'na rapu taruk mimi'na tanda tikunna te rapu tongkonan. Kamu Puang la umpamasakke mai massola nasang lan katuoanna, anna tontong la payan tu pa'passakkemi tama katuoanna, la dipassakke te mai tallu lolona, lolo tau, lolo patuoan, anna lolo tananan. Susi duka to, iate banua sia te mialang. Massambayangkan kumua kamu la umpassakkei, denno upa' na ma'din dipake sia la tahan te bangunan iate, na lan te banua iate, la nanai sola nasang la umpudi-pudi tu sanga maratummi, iamoto Puang kamu la ma'joren, sia la umpassakkekan sola nasang. O Puang, tontongmokomi umpasiriakanni kamarampasammi. Kasitarrusanna te peralatan acara tu la kipana'ta te allo totemo, kamu tu tontong la ma'joren sia tontong la untulak kampuang. Massambayangkan ma'kurre sumanga' lan sanganna Puangki Puang Yesu. Amin. La kukua tasiparapa' pamassola nasang, tasita'tang pa'angga mairi'. La langangki' ma'kurre sumanga', la rekkeki' ma'pole paraya. Lan te ma'allo totemo, lan te kulla' dirande lulangan. Apa dolo dio mai to kukua salama' sitammu mali' paiman sipemanta kaboro'. Salam sejahtera bagi kita semua. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tabe' kupadolo lamban lako timban tingayo boko' tamassola nasang. La messimanna kupamula unnorong kaboro' lako lindo mairi'. Makalima'na kukua tabe' lako olo madatunna te mai to siria ada'na tannun pengkalossoran, to sisaladan sangka'na pengkatobaran. Sa'buran lako tuang pandita sisola majelis gereja, lako olo madatunna tuang pastor sisola dewan stasi, lako olo madatunna imam, alim ulama, sia mintu' sangsitoyan malutena. Tabe' lako olo madatunna te mai to sikambi' pebose malutena lembang, to sikampa petoko malutena tondok. Te mai to mangka dipili langsa' ditonno' bua matasak. Lako olo madatunna Bapak Ibu Kapala Lembang, la indena te tondok, la bu'tunna dio mai ba'tu pira-pira ba'bana lembang. Tabe' lako olo madatunna te mai to untorroi tongkonan merranduk kapaissanan, banua umpabu'tu kamanarangan, lako olo madatunna guru-guru sekolah. Tabe' lako olo madatunna te mai torroan dipoindo', te mai torroan dipoambe', te mai torroan diponene', lallu simisa-misa kao'koran. Pakapana la mekatabe'na lako olo madatunna Te mai to mangka dipadudungi bunga bottolunna, dipatoppoi tabang lako olo madatunna Bapak Camat. Anggenna mekatabe'na lan te tangngana tondok, na messimanna lan te lisunna pangleon. Lan te padang ma'duang tondok, padang nataranak tongkonan 12. Tongkonan a'pa' lan padang di Pemanukan, tongkonan karua lan padang di Sillanan. Ia tondok di Salialu, padang di Rante Pemali. To dipopemali-pemalinna, to dipoaluk-alukna. Alukna tintri buntu, sangka'na parasai tondon, pemalinna sumbang datu. To tang dilamban tingayo boko'na, iapi na dilamban dirinding pipalata, dikulambu tarunopi. To sikampa kandan rara, to sisaladan palungan bulan. Digente' tondok to ma'talima, to ma'passapu doti langi', lili'na padang ma'duang tondok. Pakapalanna to kiumba lan mai padang diborong-boronganni, lolosukan dorena padang ditandung-tandunganni. Tuna turiangna tallu lembangna. Basse kakanna lan padang di Ma'kale, basse tangngana lan padang di Sangalla', basse adinna lan padang di Mengkendek. La tiumba'na damai ulunna salu kalua', tiparitikna bura-bura, makalima'na to tiumba diong mai padang kalambunan kulla', pantaranakna ma'dika matasak, panglolloanna nane' tangkarauan. Tae' bangkomi la kupasalananna rinding, kupaleko'na minanga banua, silelekomi kupekatabe'i, sundunkomi kupessimanni. Koe kamu ampo bati'na Ne' Todi. Kumua tonna diraruk te tondok, dikalimbo te pangleon. Tondok pangleonna nene', pa'kalimbo to matua. Bala batu bendan rara, pangrampa rante bulawan. La dibangunni banua, diosokki lan dolona. Ditiroan allo melo, bulan makapia dadi. Ditambai to manarang sola to pande manakka. Tamami pangngala' tamman to lalan kakayuanna. Ullinde-lindei kayu. Kayu nangka natiro, uru nata'pai mata. Kayu ma'noka ri lelleng, unniling-ngiling daunna. Iapi anna ri lelleng, anna dipolai bassi Mataram, lannampi ditulak sambayang, rekke dilanda pangimbo, ma'tete lan aluk kasaranian, menggaronto' lan sanganna Puang Yesu Karistu. Songkami kakayuanna rekke ulunna salu. Tibambangmi barana'na rekke tiparitikna bura-bura. Limbong nasongkai rokko. Wai natibambangi. Tumangi'mi bai rampung. Sidukmi seba pangngala'. Langkan umparramatanna. Songka to daya kakayuanna tibambang ia barana'na. Songka nalelleng pande tibambang nalelleng bassi Mataram. Ditambai sangtondokna diongli sangbanuanna. Tamami pangngala' tamman to lalan kakayuanna. Unnui-unnui unto kayu, umpori salle a'riri. La nabawa lalan mai naore sambalin mai. Koe malle malingna dikka' aku katimanga-mangai. Kusanga buntu menono tane te unnola lalan. Ka Ba'tu to umbakayu, to umbulle salle a'riri. La nabawa lan te tondok tu'tun lan te pangleon. Ko sikore-koremi pande, untara kayu banua, unto'to' salle a'riri. Nangka posi a'ririnna, uru mata tikunna, manangana bendan rara, sambo rinding pai' pina. Kaso tibakko bulan, sengo papa illong tedong, tarampak ma'eran-eran. Boko' lotong bubunganna, ma'pesan bongoko'na. Dapo' rongko' tu dapo'na, pannasuanna pare turu. Koe bendanmi inde banua sura'. Te'dekmi inde landolongan. Tidak sariralongana. Miang tila pamirinna. Ditambai tuang pandita sola majelis gereja. Ditambai to menaa sola gora-gora tongkon. Limbong to ma'rapu tallang. Tasik to ma'kaponan ao'. Lalangngan ma'kurre sumanga'. La endek ma'pole paraya. Susi te attu totemo. Lan te kulla' dirande lolang. Lako kita sola nasang, tatatta' rapa' sola nasang, la langngangki' massambayang langngan Puang. Koe Puang e, Puang e, Puang e. Puang dao tangngana langi', Puang bassi-bassian, Puang ambo-amboan, Puang disura' penggirikanna, dibulittong sissareanna, Puang Matua tungkasangan. Koe Puang e, Puang e, Puang e. Bungka' komi langi' kalua'mi lan te ma'allo totemo. Killang komi pentiroan karatuammi lan te kulla' dirande lulang. La kiranni komi kurrean sumanga'. La kipelalanni komi pollan paraya. Belanna tasikmo inde to ma'rapu tallang. Limbongmo inde to ma'kaponan ao'. La langngan ma'kurre sumanga'. La rekke ma'pole paraya. Susi te attu totemo. Lan te kulla' dirande lulang. Tanda tasikna inde kurrean sumanga'ki, o Puang. Toding minanganna inde polean parayangki to kumua, kurre sumanga'na te allo mangka ditanda balo. Saba' parayanna te kulla' pura ditoding rongko'. Kurre sumanga'na te padang tuo balo. Sampa' saba' parayanna daenan tombuku-muku. Kurre sumanga'na tetean tampo. Saba' parayanna penanda uai. Kurre sumanga'na patuku ma'dandan. Saba' parayanna po'ko' ma'pangpangan. Kurre sumanga'na tananan pasa'. Saba' parayanna tammuan tau buda. Kurre sumanga'na uang mabilangan. Sampa' parayanna ringgi' tang salaia'na. Kurre sumanga'na gayang dilindo tau. Saba' parayanna sarapang ma'rupa deata. Kurre sumanga'na kandaure mauri. Sampa' saba' parayanna dudungan salombe. Kurre sumanga'na rendenan tedong. Saba' parayanna kale'ke karambau. Kurre sumanga'na pangkungan bai, saba' parayanna bangke sitambenan. Kurre sumanga'na kurrean manuk, saba' parayanna buria di kalamata. Kurre sumanga'na to napalondongna, saba' parayanna penai tampa ito'na. Kurre sumanga'na timpolok ma, sampa' parayanna tetuk dopi langi'. Kurre sumanga'na sarita to lamban, saba' parayanna darra to unnorong. Kurre sumanga'na pangngala' tamman, saba' parayanna kurra manapa'. Kurre sumanga'na banua nene'ta, saba' parayanna tongkonan to dolona. Kurre sumanga'na takinan pia, saba' parayanna semberan lotong ulu. Koe upu' inde kurrean sumanga'ki. Sundun inde polean parayanki. Apa kikua denni mani inde kurrean sumanga'ki tu nasala randan dipudukki. Koe kamu Puang Matua dao ma'arru' balusunna langi' kalua'. La umpasundunni langngan lolokna. La umpaupu' rekke pendaunanna. Dennaupa. Na ia te kurrean sumanga'ki lan te ma'allo totemo, la langngan membua mali', la rekke menta'bi kaboro', tapobaloi sola nasang, tapoparayai angga mairi'. Amin. Ya. Jadi la tumekaki' la untokkoi tu tapotorroan ambe' lan te tongkonan. La nasaksikan mintu' rumpun keluarga sia kita massola nasang lan attu totemo. Na lako Bapak Pendeta Setbiri Pasambo, Bapak Kepala Lembang selaku pembina adat, na tomatuangki Bapakna Tope, diharapkan tama dioren dio muka. Kutole tingga penduan mekatabe' dio te pangarantian manikna tongkonan, para pa'bulawanna isungan. Kumua iake mitiro-tirona' mai, bai tang sipatu sielle'pa' la untokko inde ambe' dipatondon-londong dao mai te tongkonan. Apa susimo iato, iake dikua tae' pinnakuina' daerah, jumai dinas kebudayaan, tae' kula barani ma'tokko lan te ma'allo totemo. Apa belanna napatassuranna' sertifikat dinas kebudayaan. Sae lako totemo, barani na intokko tu duana ambe' dipatondon-londong. Om, Om, lepas dulu maskernya deh. Apa lepas? Mai tongkonan. La kupessa'bian lako nene' to dolo dao mai te tongkonan, sia ne' todi, kumua la mipassakke te ampomi, la naala torroan ambe' to ma'rapu tallang dao mai te tongkonan. Apa diona dio mai to la kutokko, den misa' pekutana lako kita sola nasang, makalima'na lako kita ampo bati'na ne' nallai todi kumua, situju nasang siarakomika ke iate Papa Alan miala ambe' dao mai tongkonan? La mebalikomi to pentallu. Koe mebalikomi. Oh, tae' pan. tanta mebali nasang. Ia daunna tanta mebali nasang, tae' kutongkoi te. Kukalepa. Situju nasang siarokomika ke tatongkoi te papa'na Alpan, mendadi torroan ambe' dao mai to tongkonan. Koe silelekomi mebali. Pissanpa? Tolepi? Oh, iamo stempelna ada' to. Tae' nabisa diganggu gugat. Ianna kita Toraya na denmo mai kayu, iamo stempelna ada' to. Jadi la kutongko te ambe' dao mai to tongkonan, kukua la kupalidan te langngan Puang Andi Matua. Koe Puang e, Puang e, Puang e. Kamumo Puang bassi-bassian, Kamumo Puang ambo-amboan. Kamumo Puang ma'rinding ma'kulambu doti langi', dao ma'arru' balusunna langi' kalua', Puang Matua tungka sangamMi, Allah Ta'ala pa'gantianan makaraeng. Kamumo Puang rampan di lino, Kamumo Puang mendemme' di kapadanganna, Kamumo Puang Datu Pela'bak, Puang Yesu tungka sangamMi. Kamumo Puang mepatudu lalan, mepate'te mata kalambanan, Puang Penaa Masallo' tungka sangamMi. Koe Puang, tia langkanpiki' mai layang kalumpini'piki', lolak manuk-manukpiki', amMi liling bontong palante, kurrean sumanga'ki, amMi tamben karambau palante kapang urrande-randeangki. Makalima'na inde ambe' la ia lambe' dao mai te tongkonan, Papa Alpan tungka sanganna to kumua, koe Kamu Puang Matua, Kamu lentoerangan tampona limbong, Kamu lembalayanni langngan sapanna minanga. AmMi burai wai sangtimba, amMi pipikki sakke tang gori-gori. Denna siupa' anna masakke kuli' dao te kuli'na padang, la ullondongan rapu tallangna dao mai te tongkonan to massura' tallang. Dolo dio mai la napalangngan torroan dipambe'na lan mai gereja, Pak Pendeta tu diona passapu'. Tanda tasikna kumua iatu passapu' la leke dao ulummi. Denna upa' anna torro madatu. Torro madatu tu diona bongan kada. Torro madatu tu diona tengka ke'de'. Torro madatu tu diona pessiparan. Torro madatu lako mintu' rapu tallangna Ne' Todi. Tabe' lako ipambe'na Pak Pendeta na palangan. Iate sambu', ianna kita inde lu tondokta disanga dodo. Iate dodo la mipake ambe'. Tanda tasikna kumua iatu passanan nabengkomi to ma'rapu tallang dao mai te tongkonan, battuananna kumua la misambu'i melo. La misambu'i melo tu pessiparan, la misambu'i melo tu diona tengka ke'de', la misambu'i melo tu diona bongan kada, anna torro madatu dao te tongkonan. Tabe'. Iate pa'tang la kuala batenu, la kusorong lako te misa' torro muane tu ditokko dao mai te tongkonan, situru' pekayoanna te mai to ma'rapu tallang, la mutoe manda' susi to misa' bakka simataran, ammu sueanni situru' sueanna te tongkonan. Iya, masiang sambo tu diona passanan tongkonan inde. Ambe' dipatorro lontong lan te tongkonan. Apa kami inde to pasambungan puduk, solakan inde to parengnge', tu langngan tontongko inde ambe' dipatondon londong. Kikua den mani madoang kitengkai, madiongan kisurrungki, kikua indekan bungka' pala' mabusangki, mintu'na katang palandiran, katang mopurangki, kita bangun papatu patu borongna, umpasikaloi kalo' kadawanganna. Anna lan te ma'allo totemo, mate kulla' dirande lulangngan, kami sisola lembaga ada' lan te tangngana tondok menyatakan Bapak sah jadi ambe' to mai te tongkonan. Weh, bate putaran to mai. Weh, bisa pa. Torepi. Oke. Dibengki waktu 3 meni' la ussalama'i te tapoto tondok. Persiapan masuk ibadah, randuk duka mo di panata. Iya, salam saja, salam saja. Jabat tangannya dulu. Iya. Salam saja terus. Mutar, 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 mutar. Salam, saudara. Ayo, langsung, saudara. Maju, maju. Mari kita tenangkan hati kita, kita siapkan kehidupan kita untuk menghadap hadirat Tuhan melalui ibadah syukur yang diadakan oleh keluarga besar Tongkonan Tomasura Tallang. Baik, mari kita menyanyi dari Kemenangan Iman nomor 33, Allah Telah Hentar Kita, dan doa votum sebentar oleh Bapak Pendeta Jun Reski, S.Th., Gembala Sidang dari Gereja Toraja Jemaat Sion Batu Bai. Allah Telah Hentar Kita. Iatu kita, iatu pa'tunduanta lan te kamenomban ungkurre sumanga'i katongkonan to massura' tallang, dadi lan sanganna Ambe' tu mangka umpadadi langi' sola lino, Puang Yesu Anak Tungga', anna Puang Penaa Masallo'. Salama' lako kamu, dio mai mintu'na to masallo'. Amin. Ada damai dalam jiwaku, sungguh bagus dan senang. Dari damai dunia sepenuh, ku telah diselamatkan. Kembali lagi kita menyanyi dari Kemenangan Iman nomor 165, Ada Damai Dalam Jiwaku. Massambayang. Lan te matuka allo totemo Puang, dio olo mala'bi'mi kirampo umpamadiongan penaangki sia katuoangki. Ma'kurre sumanga' belanna kamasokanammi tu tontong mipapayan tama katuoangki massola nasang. Tontong miato' tu katuoan sia kamatotoran kamalamberan sunga'. Painan melo sia pa'tangngaran maluang lako kami sola nasang. Kurre sumanga' duka belanna miato' tu cuaca melo lan te allo totemo. Kurre sumanga' Puang kumua mulai dio mai narencana te mai to ma'rapu makamban te tongkonan to massura' tallang la unggaragai te banua tongkonan sia te mialang. Inang kamu tu tontong ma'jorean sia tontong unnayokai massola nasang. Umpamisai te mai ramuan banua. Na mangka duka to napasitangngai, natambaimi pare te mai tukan tu la umpata'pa bassi mataran sia alang. Kurre sumanga' kumua tontong mipamasakkei mairi' mipamarudinni sola nasang lan mintu'. Ten duka to te allo totemo tu dinai urrencanakanni tu la kini pada-pada sola nasang, ma'kurre sumanga' lu mati kalemi. Inang kamu tu ma'joren siampukai tu lalan. Mipassakai sitangnga-tangngai to mintu'na to. Naola kada turu' diposara'mi te allo totemo. Ten duka to. Lanna telepongan tondang tondok sia dio mai ba'tu pira-pira pen ba'bana lembang tontong miangka' sia mitundui. Kumua inang maliu mamasekomi sia sa'pala buda. O Puang, ia massambayang duka lan te ambi duka tu allo kadadianna lan te allo totemo. Iamo tu anak ba'tu ampo Laode As Barumbun tu nalambi' 3 taun dadinna te allo totemo, kikurre kipassambayanganni. Tu ba'tu pira-pira te mai to matuangki tu malamma dikka' tu batang kalena belanna saki. Susi to matuangki nene'na Angel, nene'na Dirga, pura lendu'. Kamu, Puang, la mendadi dattoro tang kakitanan lako kalena. Ammi pasoro allo, pasoro bongi tu saki lan mai batang kalena, unna ma'din la matoto'. Umpatarru'i tu katuoan sia passanan tengko tu pura mipatageran lako batang di kalena. Duka kimassambayang, umpassambayanganni tu kamu tu tontong la ungayokai lan katuoanna. Anna ma'din bendan susi misa' ambe' lan te tongkonan, lan mintu' kara-kara katuoanna. Ten duka to mintu' taruk pulaanna te tongkonan. La iate ma'joren allo totemo sia dio lu ba'tu pira-pira inan. Belanna male pasiri kamarampasammi lan allo katuoan. Dukaki massambayang. Te mai Tuhan sia passanan tengko tu pura miato' lako kaleki pantan simisa-misa'ki. Susi duka to lan torroan ambe', torroan indo', torroan pa'rannuan lan te tondok. Kamu la umpasiri kamarampasammi sia kamatotoran lako batang kalena. Dukaki massambayang kumua, tontongkomi umpassakki sola nasang te mai mintu'na to ma'rapu. Amin. Saat ini kita akan mendengarkan persembahan pujian yang akan disampaikan dari Gereja Toraja Sion Batubai. segala tulisan yang diilhamkan Allah memang bermanfaat untuk mengajar, menyatakan kesalahan, memperbaiki kelakuan, mendidik orang dalam kebenaran. Segala tulisan yang diilhamkan Allah memang bermanfaat untuk mengajar, menyatakan kesalahan, memperbaiki kelakuan, mendidik orang dalam kebenaran. Segala tulisan yang diilhamkan Allah. Segala tulisan yang diilhamkan Allah memang bermanfaat untuk mengajar, menyatakan kesalahan, memperbaiki kelakuan, mendidik orang dalam kebenaran. Dengan demikian, tiap manusia kepunyaan Allah diperlengkapi untuk setiap perbuatan yang baik. Firman Tuhan sempurna. Katakan bahwa firman Tuhan mengubah hidupku. Firman Tuhan membuka belenggu dosa. Firman Tuhan pelita hidup. Oh Tuhan, bentuklah aku. Segala tulisan yang diilhamkan Allah memang bermanfaat untuk mengajar. Segala tulisan yang diilhamkan Allah memang bermanfaat untuk mengajar, kelakuan, mendidik orang dalam kebenaran. Dengan demikian, tiap manusia kepunyaan Allah diperlengkapi untuk setiap perbuatan Tuhan sempurna. Firman Tuhan mengubah hidupku. Pelita hidupku. Oh Tuhan, bentuklah aku. Mari berdoa. Di saat ini di pelataran sukacita, sementara kami menikmati sukacita yang asalnya daripada Tuhan, atas napas hidup, kesehatan, umur panjang yang Tuhan berikan kepada kami, untuk kemudian pimpinan Tuhan, tuntunan Tuhan, dan selesainya rumah tongkonan to massura' tallang dan Alang boleh dikerjakan, sehingga kami dapat menyaksikan bersama-sama pada hari ini. Dan sementara kami menaikkan syukur kami kepada-Mu, kami rindu untuk membaca dan merenungkan sabda-Mu. Oleh karena itu, kami mohon kuasa Allah Roh Kudus untuk menguasai suasana pendengaran, suasana hati, dan juga tempat ini, agar hati dan pemikiran kami terfokus kepada firman Tuhan, agar kami dapat mengerti maksud dan kehendak-Mu bagi kami sekalian. Hamba-Mu yang akan mengkomunikasikan firman-Mu, Allah kiranya berkenan mengurapi secara khusus pada saat ini. Demi nama Tuhan Yesus kami datang berdoa. Amin. Silakan duduk. Shalom. Salama' marampa' lako kita sola nasang lan te ma'allo totemo. Belanna Puang Matua tu tontong urrondongki', ussisolangki' sola nasang. Na ma'din digaraga te mai banua tongkonan sia te mai alang tu ma'din tatanda sa'bi sola nasang, kumua mintu'na to belanna pa'tunduanna Puang Matua. La tabasa tu kadanna Puang Matua lan mai Pa'pudian ba'tu Mazmur nomor 127 angka 1, na Mazmur 128 angka 1 sae lako angka ma'pennannanna. Firman Tuhan demikian. Nyanyian Siara Salomo. Jikalau bukan Tuhan yang membangun rumah, sia-sialah usaha orang yang membangunnya. Jikalau bukan Tuhan yang mengawal kota, sia-sialah pengawal berjaga-jaga. 128, Nyanyian Siara. Berbahagialah setiap orang yang takut akan Tuhan, yang hidup menurut jalan yang ditunjukkan-Nya. Apabila engkau memakan hasil jerih payah tanganmu, berbahagialah engkau dan baiklah keadaanmu. Istrimu akan menjadi seperti pohon anggur yang subur di dalam rumahmu. Anak-anakmu seperti tunas pohon zaitun. Hidupmu dan melihat anak-anak dari anak-anakmu. Damai sejahtera. Kita belajar di bawah satu tema renungan. Rumah yang diberkati oleh Tuhan. Tongan raka to? Silele kumua timayo e. Oh. Morai nasangki' dipassakke. Dipassakke tallu lolona. Lolo patuan, lolo. Tidak sepenting dan tidak sesuci dengan tempat ibadah. Seperti apa dan bagaimana fungsi rumah itu? Itu artinya Tuhan memandang rumah dan keluarga sebagai hal yang amat penting. Misalkan, Tuhan memulai kehidupan manusia dengan perkawinan dan keluarga, keluarga dan rumah tangga. Jadi rumah di dalamnya keluarga tinggal adalah sesuatu yang sangat penting. Oleh sebab itu kita perlu tahu bagaimana agar rumah keluarga kita diberkati oleh Tuhan. Diberkati oleh Tuhan. Yang pertama, jadikan rumah sebagai rumah Tuhan. Kita sering salah kaprah menilai bahwa rumah Tuhan itu hanya gereja atau tempat ibadah. Tetapi sebenarnya rumah di mana kita tinggal pun adalah rumah Tuhan, artinya tempat di mana Tuhan mau tinggal dan berdiam. Perilaku kita di rumah seharusnya sama seperti perilaku kita di gereja. Menyembah, mengasihi, melayani, berdoa, dan lain sebagainya. Jadi, iatu banua tae' na bisa dipasisarak tu disanga kumua tu to torro lan to banua iato. Siapa yang mendirikan rumah, siapa yang memulai rumah? Dipekutanan duka kumua, mindara tu to torro lan banua iande to sia umbara susi tu torroanna tu banua iato. Berbahagia dan baik keadaannya, sehat, damai sejahtera, dan banyak berkat. Istri akan menjadi seperti pohon anggur. Istri menjadi sumber sukacita dalam rumah atau dalam keluarga. Seperti tunas pohon zaitun. Artinya memiliki masa depan yang gemilang seperti tunas yang sedang bertumbuh. Taruk mimi'na tongkonan. La tontong lobo'. Bua ke nalambi' tu attunna. Laki-laki atau suami diharapkan itu yang akan diterima. Jikalau kita mendatang, rumah itu diberkati Tuhan. Yang kedua, undanglah hadirat Tuhan di dalam rumah kita. Tetapi hati yang dipenuhi kerinduan untuk bersekutu dengan Tuhan. Tontong siumpu' Puang Matua lan katuoanta. Kalau ada doa yang dinaikkan dalam rumah, maka hadirat Tuhan akan hadir, dan kalau hadirat Tuhan hadir, maka mujizat itu akan terjadi. Yang sakit menjadi sembuh, yang susah menjadi senang, yang lemah menjadi kuat. Yang berikut, bangunlah bahtera. Kisah kehidupan dari salah satu tokoh dalam Alkitab, Nabi Nuh. Kita tahu bahwa ia melakukan segala macam cara untuk menyelamatkan keluarganya yang luar biasa pada masa itu. Nah, orang tua juga, tetapi kita bisa mendekatkan mereka dan diri kita kepada Tuhan. Oleh karena itu, bagaimana caranya Tuhan dan karyanya yang ajaib di dalam keluarga kita? Berdoa, tetap tenang ketika ada masalah. Bacakan beribadah sebagai sebuah kebutuhan atau sesuatu yang primer atau yang utama di dalam kehidupan. Itu sesuatu yang kita lakukan agar kemudian rumah kita, rumah tangga kita, keluarga kita diberkati oleh Tuhan. Dikurre sumanga' kumua tangia belanna kamatotoranta, tangia belanna kapaissananta. Angge Maritik. Umbengki' tu diona kamatotoran. Kesehatan ganna', kamalamberan sunga', pa'tangngaran melo lako mintu' to marapu. Susi duka to sitarru'na tu tontong la taposara' iamo la tontongki' menomba lako olona Puang Matua umpudi-pudi tu sanga madatunna. La tontong tu diona passakkena ra'pa-ra'pana Puang Matua. Karena alam atau peristiwa karena perang sehingga iate mai tongkonan, iate mai tau pirang bongi. Tae' nasang saba' passabaranna gurilla. Tang tongan daka to. Tae' peradaban dan lain sebagainya dan pada masa itu tapi karena pa'tunduanna Puang Matua, iatu masa itu tae' sitandan nomo. Kumua inde pada itu paling tidak ada tiga hal, ada tiga re. Yang pertama restorasi, pengembalian atau pemulihan kepada keadaan semula. Yang kedua, revitalisasi, suatu proses atau cara untuk menghidupkan atau menggiatkan menjadi vital. Vital punya arti seperti yaitu sangat penting atau sangat diperlukan. Maka oh, den, mau ya tu kamenomban itu menomba ki lako di atas yang kau batu kita menomba, dia mau tu alukna Puang Yesu. Aluk kasar. Ia to. Kale sonasa. Menomba sia umpatu, tu mintu'na to kumua ia tu ronong sia sisolangki. Mane pale umpuri-puri tu sanga madatunta, sanga madatunna. Belanna ia tu to sisolangki sia lan. Kota ma'parenta lan lili'na to Israel. Lan keluargana. Umba susi tu pa'tunduanna Puang Matua ussisolanni. Moya nasisonna situka' kuagan merampoi, merampoi tu katuoanna. Pada kua Puang Matua. Tangia belanna kamatotoranna, tangia belanna kapaissananna. Apa belanna pa'tunduanna Puang Matua. Batu makanan kaki sorasa to lalu penanta. Kumua, karapanna ia ke natau luar biasa di Joko minala bisa di minala pakai di 11, ba'tu 21 samanite, lan samanai dua totemo. Lan saminggunna. Itu anugerah Tuhan yang kita syukuri di dalam kehidupan ini. Setiap pagi, setiap pagi. Waduh. Lede apa mo? Ando duka iya. Biasa dia Nagarata biasa nalolo. Nagarata biasa nalolo. Ini di pale. Terang-erang ini kata keluarga belok ko. Iya, sudah dua. Namanya enam sama non. Aku. Sama kami yang baik. Anaknya memberi anugerah dan tak terbilang pun mujizat berkat-Nya. kita massambayang. Ma'kurre sumanga'. Tang torro bangkanni ma'kurre sumanga' sia ma'pole parayu lu mati' tingayo mala'bi'mi, o Puang, To Tumampa' lu suruga lan te wattu. Belanna kapuanna mamasemi sia kaboro'mi tu tontong bangmi papayan sia mipalempan tama lan katuoangki secara khusus lan te allo iate. Umba tu kinai padanno'ko sisola te keluarga lan te tongkonan To Masura' Tallang. Sola ponno kaparannuan sia ponno kasende-sendean. Ungkilala sule to mintu'na mamasemi sia kaboro'mi tu tontong bangmi papayan tama lan katuoangki sola nasang. O Puang To Tumampaki lu suruga, kima'kurre sumanga' te diona allo iate. Tu mipadenangkanni sia misiapkan lako kaleki. Ma'din kiakui sia kikatongananni, sia kibuktikan sadako to te mate, sisola te taummi lan te keluarga iate. Kitole pa kipokada kikua ma'kurre sumanga' sia ma'pole parayakanni, diona kameloammi lako kaleki sola nasangkanni. O Puang To Tumampaki lu suruga, kima'kurre sumanga' duka mallako kalemi, o Puang. Lan te wattu iate, belanna kami susi mesa' anak-anakmi ba'tu susi mesa' to sarani. To ma'patongan lako kalemi. Ma'kurre sumanga' belanna mangkamokanmi ungkaran wattu sia mikamasei kamasannangan kaparannuan sola nasang. Umba tu kinai mangka untarimai tu nasukaran alukmi tu mangka naperampo te pesuammi lan te wattu iate. Kikua ma'kurre sumanga'kanni lako kalemi sia massambayangkanni. Anna iate kadammi tu mangka kitarima ma'din la mipamarorrong sia mipamasiang tama lan penaangki. Nia kisulekanni, la sulekanni sisola ponno kaparannuan. Ullendui tu diona kadammi tu mangka kitarima lan te allo iate. Puang To Tumampaki lu suruga, kima'kurre sumanga' duka. Sia, o Puang To Tumampaki lu suruga, ma'kurre sumanga' dukakanni lako kalemi, Puang. Belanna iate taummi mangka nalai tu diona katan lan pelayan pengkarangammi. Susi duka lako mintu'na keluarga sia kami sola nasangkanni lan te wattu iate. Mangka tu mikamasei lan te allo iate. O Puang To Tumampaki lu suruga, iatu diona persembahan iate tu mangka nasorongan te taummi, tama lan pengkarangammi, kamu la umpassakkei. Dipake lan sitarru'na pelayan lan te wattu-wattu la kipatu lako. Susi duka to, Puang, iatu torrona lako simisa-misa keluarga, lako kami pribadi-pribadi sola nasang. Massambayangkanni na kamu la umpassakkei. Anna ma'din tu mintu'na berkat-berkatmi tontong minyatakan sia mipapayan tama lan katuoangki. La tontong kinikmati sia lako tampak katuoangki. O Puang To Tumampaki lu suruga, kurre sumanga' tu diona wattu tu mikamaseangkanni sola nasang, mipassakkei tu mintu'na taummi lan te allo iate, mangka ussorongi tu diona pemalana tama lan pengkarangammi. Mipagarri' tu mintu' dosa sia kasalangki, tarimakanni te massambayang, belanna mintu'na te kipeta'da, lan sanganna Puang Yesu, iamo Puang Juru Salama'ki. Amin. Kita akan mengakhiri ibadah kita pada siang hari ini. Disilakan jemaat Tuhan untuk berdiri. Kita angkat satu pujian mengatakan, "Bersamamu Bapa," dan doa berkat sebentar oleh Ibu Pendeta Sarni Manukalo, Sarjana Teologia, Gembala Sidang dari Gereja Toraja Jemaat Tabang. Engkau ada bersamaku di setiap musim hidupku. Tak pernah Kau biarkan ku sendiri. menimpa bagiku. Anugerah-Mu besar menimpa bagiku. Na Puang mora umpassakkekomi sia ungkaterinnaikomi. Na Puang umpaarrangikomi lindona sia ungkaturu-turuikomi. Na Puang mora umpatiroangkomi lindo masokanna sia umpasiriakomi kamarampasan. Amin. Upamuntau tu kamenombanta, kurre sumanga'. Demikianlah ibadah kita pada saat ini. Diucapkan selamat siang, Tuhan Yesus memberkati. Kami kembalikan kepada MC. Nombang tu dipana'ta lan te attu totemo. Na lako majelis gereja, Gereja Kibait Jemaat Rambea tu ngatur te pelayanan lan attu totemo, dikua kurre sumanga', na Puang mora tu la tontong umpassakkekomi lan pelayanan sitarru'na. Tengkaki lako acara sitarru'na iamotu penyampaian bunga'na la dio mai to ma'parenta, la nawakili Bapak Camat Gandang Batu Sillanan, na ma'penduanna to ungkapan hati dio mai keluarga. Lako Bapak Camat, mewakili pemerintah, kisorongan attu. Tu attu dibengkanni, pa dolo dio mai to, kukua tabe' lako tingayo boko'ku, siman lako kanan kairingku. Kutolepa, kukua tabe' lako barana' kalando, lamba' layukna pangaleon. Tabe' lako to uria tannun alukna paturan runtu', to sitaranak lontaran makaraeng, sa'buran Bapak Ibu Pendeta. Kukua duka tabe' lako to ma'parenta Pak Lembang Pemanukan, na lako to ma'parenta yang lain yang sempat hadir bersama-sama dengan kita pada saat ini. Sia kukua duka tabe' lako tokoh-tokoh masyarakat, tokoh-tokoh agama, imam, ustad, pastor, pimpinan denominasi gerejawi, sia kukua duka tabe' lako tokoh-tokoh pemuda, tokoh-tokoh perempuan, tokoh-tokoh pendidik, kepala-kepala sekolah, sia siman lako kita mintu' massola nasang, tu ma'joren te allo totemo dalam rangka syukuran keluarga besar Tongkonan To Massura' Tallang. Kukua, iate aku adalah pejabat Camat Gandang Batu Sillanan. Jadi bukan camat definitif. Taissananni, saya melaksanakan tugas karena camat yang lama sudah pensiun. Jadi tugas pokok saya sekarang adalah sekretaris Badan Pendapatan Daerah Kabupaten Tana Toraja. Tetapi karena tanggung jawab ya, ko tontong duka kulaksanakan tu tugas-tugas di Kecamatan Gandang Batu Sillanan. Jadi, yang pertama yang ingin saya sampaikan adalah tentu saja terkait dengan ungkapan atau syukuran keluarga besar Tongkonan pada saat ini. Iake nina sipacerita-ceritana Bapak Tian sola Pak Kepala Sekolah dari Perindingan, Pak Simon, bahwa ternyata iate pembangunan tongkonan tidak begitu lama jangka waktunya sehingga sampai ditabiskan, mulai dari perencanaan, pelaksanaan, sampai pada penabisan pada saat ini. Apa yang ingin saya sampaikan dari hal ini adalah bahwa sebagai bukti menjadi apresiasi dari kami, dari pemerintah Kecamatan Gandang Batu Sillanan, bahwa iatu bati'na tongkonan iate adalah to misa' penaa, to situru'. Jadi tentu saja sebagai pemerintah kami menyampaikan selamat dan sukses kepada rumpun keluarga yang ada, dan tentu kita berharap semoga dari tongkonan ini Tuhan memberikan berkat bukan hanya kepada rumpun keluarga yang ada, tetapi tentunya kepada semua masyarakat yang ada di sekitar ini, tempat ini, bahkan dalam wilayah Lembang Pemanukan, bahkan seluruh Kecamatan Gandang Batu Sillanan. Jadi, selamat dan sukses kepada bati' tongkonan, oleh karena pentabisan tongkonan kita pada siang hari ini. Kemudian, informasi yang kedua adalah ko tatandai bang sola nasang kumua kita masih dalam suasana pandemi COVID-19. Di Tana Toraja, dari informasi yang ada bahwa kemarin masih lebih dari 20 orang terkonfirmasi positif. Tetapi bukan di wilayah Kecamatan Gandang Batu Sillanan. Jadi puji syukur, ya, iatu kita masih zona hijau siaki tu Gandang Batu Sillanan, tetapi tidak berarti bahwa kita macapa. Tolong nani ta macapa, tatontong perhatikan itu protokol kesehatan yang sudah diterapkan selama ini. Sebab ianna den mui misa' ari terkonfirmasi, pasti masussa miki lan laksanakan ni ke denni hajatan seperti te mai. Bisa-bisa te tadi benni isin. Di Makale Utara untuk 2 minggu ini dilarang, tidak diberikan izin untuk kegiatan-kegiatan kemasyarakatan. Jadi, supaya kegiatan ini bisa berjalan terus, ya, tatontong perhatikan protokol kesehatan yang sudah diterapkan. Kemudian masih terkait dengan COVID juga, bahwa dalam waktu dekat di Kecamatan Gandang Batu Sillanan, bahkan di seluruh Tana Toraja, akan dilakukan vaksinasi terhadap anak-anak yang dari umur 6 sampai dengan 11 tahun, 11 bulan 30 hari. Ya, hampir 12 tahun, jadi 6 sampai 12. Tetapi ya, yang 12 tahun selama ini kan sudah termasuk, sudah divaksin. Jadi kita ambil yang di bawah 12. Artinya 11 tahun, 11 bulan 30 hari ke bawah. Nah, khusus untuk SD Paturu yang dalam wilayah Pemanukan ini, rencana kami koordinasi dengan pengawas sekolah dengan Puskesmas Buntu Limbong bahwa akan dilakukan pada tanggal 1 Februari 2022, hari Selasa. Jadi mohon, karena iate anakta di-screening mani, di-litsus, diwawancara, na tae' natanda mebali, mohon pendampingan dari orang tua. Kalaupun orang tua berhalangan, diberikan kepercayaan kepada wali kelasnya. Ya, akan ada juga surat barangkali yang akan ditandatangani oleh orang tua untuk persetujuan. Mengapa anak-anak seperti ini wajib divaksin? Ada banyak pertimbangan, antara lain bahwa mereka yang masih kecil ini terlalu rentan untuk menularkan dan bisa juga ditulari oleh COVID-19. Jadi bisa menularkan kepada gurunya, kepada sesamanya murid di sekolah, kepada orang tua di rumah atau lansia di rumahnya. Kemudian ianna tae' na divaksin, ya konsekuensinya dilarang mengikuti tatap muka. Oko Misa-misa bang pada to ia kalena banuanna na dikiringan soal dari gurunya. Jadi menjadi perhatian kita. Kemudian, pada hari Selasa yang lalu, di Tambuang Mali dilaksanakan launching UHC. Apa itu UHC? Universal Health Coverage. Jadi, kua bang UHC ba'tu umba susi tu bahasa Inggrisnya ke dieja sahuruf, tapi tantu den guru bahasa Inggris di mati tandai, tang kusse la umpokadai. Ini adalah jaminan kesehatan menyeluruh kepada masyarakat Kabupaten Tana Toraja. Siapa pun, yang penting KTP-nya adalah KTP Tana Toraja. Kalau belum ada KTP, punya kartu keluarga dalam wilayah Tana Toraja dan masuk di rumah sakit, tidak usah takut untuk tidak dibiayai, karena ini adalah programnya pemerintah yang ada sekarang, bahwa semua wajib untuk dibiayai oleh pemerintah, baik yang ada kartu jaminan kesehatannya maupun yang tidak ada, tetapi adalah kelas 3. Jadi, dengki mani tu nampui kartu BPJS Mandiri kelas 3, tamentama kelas 2, dalam pelaku itu dibayar selisihna, itu tidak ada itu. Jadi harus pilihan mau masuk atau tidak. Kemudian yang memang tidak masuk di jalur mandiri, sama sekali masyarakat, apalagi yang tidak mampu, tidak usah takut untuk masuk rumah sakit karena biaya. Pemerintah sudah memprogramkan itu, dan nantinya kalau keluar kartunya, iate kartu iate berlaku bukan cuma di Tana Toraja, tetapi mau yolo Papua, yolo Kalimantan, bisa juga dipakai, karena waktu di-launching kemarin dari Deputi BPJS dari pusat datang, dan itu menyatakan bahwa BPJS Tana Toraja diakui di seluruh wilayah Indonesia ini. Jadi ini adalah salah satu program andalan dari pemerintah yang ada sekarang, dan itu sudah disetujui dan mulai berlaku. Kalau ada yang sakit hari ini dan tidak punya kartu sehat, masuk saja di rumah sakit, nanti rumah sakit yang uruskan kartunya. Jadi tidak usah takut kumua ditelantarkan ki mane. Kemudian yang terakhir, karena saya masih di Sekretaris Badan Pendapatan Daerah, informasi bahwa pajak minimal kita, PPP, mulai tahun 2022 ini dinaikkan dari pajak minimal 110.000 menjadi 17.500. Tidak ada lagi pajak di bawah 17.500. Paling rendah adalah 17.500. Yang 11.000 dibulatkan menjadi 17.500. Yang 15 tetap 17.500. Yang 100.000 bukan diturunkan jadi 17.500, tetapi tetap 100.000. Jadi untuk menjadi perhatian kita, saya juga memahami bahwa mungkin belum semuanya melunasi pajaknya pada tahun yang lalu, tahun 2021. Tolonglah itu diperhatikan pada saat penagihan tahun 2022 ini, ya tentu saja ada konsekuensinya. Ada pajak dendanya 2% tiap bulan. Jadi 31 Desember tidak dibayar, masuk 1 Januari 2022, pajaknya tambah dendanya 2% itu akan dikenakan. Ya demikian, lebih dan kurangnya mohon dimaafkan. Salama' lako kita sola nasang. Iamoto tu penyampaian tu la tapomelona massola nasang io mai to ma'parenta, na lako kalena kikua kurre sumanga'. Sitarru'na tengkaki lako acara ungkapan hati io mai keluarga. Ungkapan hati io mai keluarga tu la naparampo Papa'na Ade. Lako Papa'na Ade kisorongan te attu. Dikiman umpotete kalambanan inde tongkonan to massura' tallang. Iamo tondok nalili' tepo a'pa'na sola leso karuanna, pemanukan nasilanan pa'gantiananna. Tondok nalepong pindan nene' diponene', natarekan digallang to dolo dipoturan dolo, sia nene' tintiri buntu to allo angina to kulla' pura diboko'. Nanii bendan to dipodatu muane, tuna' turiangna pongaruan, tu malute dikente' to ma'bulo lollong rokko basse kasalle, to ma'ao' tangkelesoan rokko pandan dipamaroson, tonna ditulak puntunna Bone, tonna dilangda' sendana bonga. Kukua, bendanna' dio mai tongkonan kadangku, dio mai bungaran kadangku, la tunanna pa'satu dao te pani to bisara. Apa ke sulena' ussaile te batang kaleku, kutemme'i te bamban ara'ku, kukua ma'kada, umbai tang sipatu sielle'na bendan. Apa belanna kada situru'na te mai to ma'rapu tallang, angga to ma'kaponan ao', na dulu tekkena pole bendan, la ussorong kada sangbuku, la ussia sangpati kana bisara, lako to limbong, lan te kaparannuan attu totemo. Kukua tabe', rokko mala'bi'na te mai to diposarong kalua' to langngan dipokambuno masangka'. Tu tontong tananni tabang timbang tingayona. To patutungan bia' lako ba'bane lembang, to patetangan massulo-sulo lako pentutuan lipu, pemuka agama tungkasanganna. Duka kukua mekatabe' rokko rian mala'bi'na. To umpetayanni aluk sanda saratu', to umpasilasuk pontona pindan, ke den tau sisalapakkan lan te tondok, naporapa'i tau buda, napomeloi te mai tondokta. Duka kukua mekatabe' rokko rian mala'bi'na, torroan indo', torroan ambe', lan mai simisa'-misa' kao'koran, losong la'biraka lako to dipotoding kalua'na lembang, to dipakalando samaran ampang leleanna, to pentutuan lipu. Kikua mintu' keluarga ma'kada kikua, kurre sumanga' lako tingayo mala'bi'na torroan to ma'parenta, tu tontong ulla'pa-la'pai te tondok, naporapa'i tau buda, naporapa'i sola nasang, la'bi mulai tiparandukna te acara, sae lako attu totemo, rapa'ki' sola nasang, tabisa umpogau'i situru' lalan pa'poraianna Puang Matua. Iamoto kikua kurre sumanga' lako torroan to ma'parenta dio mai kami keluarga. Kurre sumanga' duka lako tingayo mala'bi'na Pendeta Gereja Kibait Jemaat Rambeao, tu tontong umpangandoangkan langngan olo mala'bi'na Puang To Tumampata, na iate sara' bisa dipogau' attu totemo, ungkombongi te banua, na bisa mangka tanii sipopetaa misa' sola misa'. Kikua duka keluarga, kurre sumanga' tu mintu'na to. Kurre sumanga' duka lako tingayo mala'bi'na mintu' anggota jemaat Rambeao, sola mintu' kita massola nasang lan te tondok, la to tama tuka' to tama solo'. Umbantukan lalu mintu' ma'rupa-rupa bantuan, na bisa terlaksana te acara attu totemo mintu'na to. Nakua keluarga, kurre sumanga' lako batang kaleta massola nasang. Kurre sumanga' duka lako tingayo mala'bi'na to manarang ba'tu pande. Tu umpana'ta'i unggaragai te inan, unggaragai te banua, te tongkonan to massura' tallang. Sae lako totemo bisa disyukuri ba'tu dirara, na lako kita mintu' to ma'rapu, sia kita mintu' sola nasang takua Kurre sumanga' langngan olo mala'bi'na Puang Matua, mempayan lako batang kaleta. Kurre. Ya. Marassan duka siaki' ma'buang oang. Ko la tadukumu duka te anakta ma'gellu', kua denna upa' na allo la tatingayo lako tontong bang duka ma'gellu'. La tadukumu duka unnala katanan, ke den te mai torro palalu apa siputa. Banua, bencana sangkumuai. Denpe pasanto jolo susi te'e. Nakua, ianna tang palandi pikirna landi ni to susinna te mai. Ia bang ade to simesa mala disisi tama to ariri. Jadi, lako mintu' keluarga, malekomi mai miparokkoi te apa inde. Tidak ditentukan seberapa maunya. Silakan. Kurre sumanga' lako kita sola nasang. Inde to tulak somba tu baka. Payapi te anunna te to ma'gellu' datu taepe. Ada apa kami? Yo, mo karton to ma'gellu' da. la tatarima massola nasang, kipalaku tu Bapak Pendeta lo' mai GPdI Tabang. Baik, sebelum kita menikmati berkat yang disediakan keluarga, mari kita berdoa. Sebagai orang Kristen, saya pandu, dan kita masing-masing berdoa menurut keyakinan kita. Kita berdoa. Demi Allah yang hidup, yang sudah berkarya lewat rumpun keluarga Sula Tallang, sehingga rumah tongkonan ini bisa disyukuri dalam acara demi acara dari awal sampai selesai. Kami bersyukur kepada-Mu, dalam acara ini disediakan berkat untuk tubuh kami sebelum menyatu. Tuhan kiranya berkati, berkati kesemua rumpun keluarga, sehingga mereka rasa sukacita, tetap diberkati, semua janji Tuhan dilimpahkan di atas keluarga ini. Terima kasih, kami tahu Tuhan sudah berkati berkat ini. Kami dapat mengucap syukur dalam nama Tuhan Yesus. Amin. Susan, apa pilihan kasihan main te, tu aku apa mau mesa jolo? Dipakai dulu, Mas. Ianna den keluarga manarang menani, bisa menani-nani na sambil kumandeki. Terus semangat. Ini ada waktunya kita menyanyi nggak? Ya, kurre sumanga', tatontong rapa' sola nasang, tapamale te ma'lalan ada'na. Iamotu pertama, umpatu lako Camat Gandasil. Oke. Bantuan, bantuan. Ma'penduanna, Kapolsek Mengkendek, Kecamatan Sillanan. Ma'pentallunna, Kapala Lembang Pemanukan. Ma'penna'pa'na, SD Patudu. SD Patudu. SD. Ya. SD, SD. Sitarru'na, SMP Patudu. Sitarru'na, Pande. Pande Batu Tukang. Kemudian to ma'sura'. Ma'pengkaseranna, Pemantara Batu A'riri. Iate misa' Garantong Aju. Iate misa', tawanan tau. Apa iya? Tawanan tau. Ya, terus mana? Palamban nasi, Belanna nalambi'mo attunna la tanai salurkan te kande ada'. Ba'tu la tanai pamale te kande ada'. La tahargai. Kutoraipi kukua iate kande ada' la tahargai. Madoi'komo mai innalai tu to sirambu batu papan, illondongi tongkonan, nasenga-sengana. Saya mohon, taringanan kaleta tu to sirambu batu papan, ba'tu tellondongi tongkonan, takaringanni kaleta tamale mennalai. Kandi tamapesua. Saba' ditandai bang ia to sirambu tongkonan, to londongi tongkonan, nasenga-sengana. Jolo dio mai la dipamare te, bainna den nakomentari pembina adat Sisi. Mari kepala lembang, pemanukan. La kuangkaran te kande ada' te. Iate lu rekke to indukke. Lu rekke to induk. Iate karonronge. Lu langngan karonronge. Iate pennasangkae. Bangko mai to pennasangkae. Iate tondok balae. Bangko mai pati tu tondok balae naria. Mai malam mai tie. Iya. Iate sisarana tongkonanna apae, lu langngan to bubun. Iate to pabalianne. Bangko mai to pabalian. Iate to mentaunne. Iate to lamba' indo'na penumpuanne. To lamba'na Pong Bungin sindo Bungin. Indo'na penumpuan. Pong Bungin sindo Bungin. Impalumba batu, iamo digente' to lamba', indo'na penumpuan. Iate lu langngan penekke. Penek. Iate. Sarang e. Sarang. Ganda-ganda loloran e. Ganda-ganda paminturan. Iate to pawe, to pakasomang empang. Iate indo' piso jadi we. Lombok to manappanne. Lombok to manappan. Pamunian. Indo' piso lolo lite. Isung batu e. Lambiao, Bamba. Maaf. Iate anak pisau liu Lambiao. Iate to pasere kini liu e. Kiki e. Kiki. To pasere kalolo te. Ata kaju. Coba lele, jaja liu te. To sorong-sorong. Coba lele lolo liu te. Playboy. Inde jaja. Mai. Aku apa malele lagi. Coba kakak e. Belanna kande tongkonan te nabua dakanna lan tatang lencawa itu to suratan langnge, lulangan banua. Iate to mamangnge Empu Padang e, ulangan batu. Iate tondon sarang e. Paduanna malewa soli matapoa e. Mera kumbatina male kumayala e. Iate tunge to pitung rapu e. To pitung rapu te, ulangan tunge. Male kumainale ye, ulangan tunge te. Iate sangkinan e, malara disabu to matimba wai e. Ulangan sangkinan. Iate. Rureke ganna-ganna jajana londong rara londong buku e. Iate bori sarinding ulangan panggoa e. Iate ulangan banua salle, madarani disabu gandang e. Banua salle. Palumbangan batunna ponno sola to marere. Yang mitae wa aku. Iate Bintan. Bintan sola passerangan. Bintan. Iate. To bubu-bubu te. Kurre sumanga'. Iate mai kusorong jolo lako Pong Bessembeng, kupejessia pasang kandi'mi, bosan nintiro nasaba' aku muttau kadangkeng. Iate la kupamale. Misalnya apa? Siapa yang duduk di lapak dia? Bapak kita sola sale. Apa punya jariwo? Iate lapa'na la muda. Taru kena apa? Iate lapa'na Pinjan, taru pabarannya. Aku ni nyalai. Iate lapa'na Parolan, Paro Paporondon. Aku mendarai. Kira aku mendarai. Iate lapa'na Limbong, taru ke mabala terome. Kami selo miliki ate saba ma'limbo banua ki pagi tongkonan, masura' tarang. Iate salendangna to pa'jampilan tondok. Iate salendangna to dukun-dukun lalu kampung. Iate. Dukun. Dukun. Iate. Salendangna pande bape. Kupamale. Kurre sumanga' lako kita sola nasang. Kurre sumanga'. Iamo dati kande la male rekke silanan tongkonan karua. Na iatu mai kisaur lako yang bertugas. Ba'tu mangka dikoi-koi palau. Kurre sumanga'. Iya. Belanna aku tu nataruang maki te kamberan. Apa kukua la sampaina akara, kukua iate aku malollo, Pak. Denni mani la kupalamban anna joloimo, anna kakannamo, anna joloimi adinna, mintu'na to tae' tonggai apa belanna nang katampalan birangkupi. Kemudian dengki mani tu to rampo anta angkaranni dao, anna natang susi-susi nannangki to jolota tu buku jiong, oko minta maaf kanni to belanna lino totemomo, tae' dukamo kiissanni limpara sirundunanni tu kandena tongkonanta. Iamo tongku pellambiran joloi kumua misengkeni amani'na mintu'na to tae' rangkanggai apa belanna katangpalandiran nasang ia. Iate lalu rekke to digonte to palondongan tondok, ba'tu digente to ungkaboloi anak muane, anak buane baine, lalu rekke pangarapa. Lalu rekke to bara'. Iate lalu rekke tora tondok, sangtane tejoan. Tabe'. Iate lalu rekke pekaindoran malute disa'bu to mama lan ulunna kalo', to sirio masakka'na, to sikoko lombu malose male rekke nosue. Iate la male rekke pekaindoran to digente to sirio manana ere. Male rekke to lo' lejawan. Iate la male rekke sisseranna aluk sola pemali to digente to nenne' disape rangka'na to disape tabi tarunona. Tabe'. Serean. Iate la male rekke panglaparangnge to ummatatikui sumalonna lombok. Ke kendekki lolo tananan na tanging pakandei dena tang napaintokki manuk-manukke. Panglao Padang. Iate la malerekke to' barana'. Oh, digente' rompona langsa' to untintingi salu longko salu langsa'. To' barana'. Iate apa ko susi mia to, sala pa'perangina' manai kumua iatu lombok to manyampan jaja to digente' to manyampanna tongkonan 12, jadi mintu'ki' te, kita inde tongkonan a'pa'. Losong pi jajaru tongkonan karua nang la naangka' te. Iate malelangan to mentaun. Oh iya, belanna siagi-agi sia te kande napasadia to ma'rapu inde, nakua pasanda-sandai rekke, apa kukua dengki mani tu mangreken, anna tangganna amo ko susimo jaja sillanan biasa dirangi to, o pira-pira tongkonan ta'na ala kande ke jio ma'lindo banua. Iate lalu rekke kambanne to digente' to sia tinggi alukna tintiri buntu. Iate lalu rekke to ma'jampi, buntu lalanan. Iate tallu kande te la malerekke tongkonan doa. Tallu kande kende kelannan ke ma'lindo banuaki susi te, iamo sumbung loe, sumbung tangnga, na kale banua. Dao padao ke rampo rekken na pantaninna le tu kandena. Tabe' mesa di tu banua te la nani rampo te. Iate lalu rekke Borsarining te banuanna Embon sola Ambuli. Deko mue, batina Embon sola Ambuli. Iate lalu rekke to masserekke banuanna Galugu sola Sambuli. Oh, sola Bittuang. Tabe'. Iate lalu rekke anak piso jaja to awe. Anak pisona to limang leso tau. Iate anak piso duka bangsia jaja palajanan. Iate la malerekke anak pisolo' liu to kau-kau. Iate anak piso duka pangsia lo' 300 tau. Indo' Lenge. Iate to malelena 500 tau. To malelena 500 tau, to malele jajanna liu. Iate to malelena 300 tau. Bari pondoni tu mati. Iate to ma'rangga sitonganna ia dila jolo nena' te saba' ianna kita inde tongkonan a'pa' dirangga nasang mintu' kande. Lalu rekke sangtane tilalanan de. Iate lalu rekke duka disanga duka ia to ma'rangga tu jaja apa sangani rekkena to barana to. Rondo Jawan. Iate to pabaliante lalu tama lengke. Iate to ma'rokko. Tama se'ponne. Iate lalu rekke to sudu-sudu te. Iate lalu rekke disanga duka rompona langsa' tu banua sura'. Iamo nanai mellao pemali, pemalinna Sumbang Ratu. Pira-pira pa tu tongkonan jaja te, apa makeang-keangna la innangkaran te kande. Jadi, kukua kuangka'i mani dawan na sala jolo ada', ko la kupasusi bangmo to, kumua denni mani tu kumande, anna tae' kuangkaran kandena, la mekatabe'na' kumua mintu'na to kupajolo lambang minena' kumua naulang ia katang palambiran. Kurre sumanga'. Iya, ada informasi kumua iate jiongna la natengkan keluarga belanna pira-pira tu la nanai pempatui susinna gereja, fasilitas umum, sia ianna den pada toko ada duka ia. iatu disanga kumua passang banua. Jadi muia karena to ma'tongkonan jao te apa disangaki' to siliuan manuk ke makale ke karuen oko inte dao la nene'na lan itu sang banuanna te tongkonan ne. Tabe'. Sitengkallu lako lu jommo kamai te belanna bati' to maliluki'. Kutolei kukua bati' to maliluki', sitengkallu lako lu jommo mai. Pakola tapahami nasang bangmo to. Iate to ma'mammang totemo, tabe'. Pandita. To ma'mammang totemo. Iate diong natengkan keluarga, impatu fasilitas umum. Artinya, keluarga menghargai fasilitas umum saba' ko anu tanasang to. Namane mamai. Termasuk gereja, sekolah, pustu, dan lain sebagainya. Ulangan gereja ki bai Trambeo te. Iate tempat kebaktian bunnae. Iate lu lako jemaat Batu Baie. Iate jemaat Kapa-Kapae. Iate jemaat Tabang. Iate stasi Buntu Tabang. Iate GPdI Buntu Tabang. Iate Gereja Toraja Jemaat Tabang. Maaf, maaf. Gereja Tabernakel Pemanukan. Gereja ki bai Tondon Kalean ne. Iate gereja lako kobang sa takusanni pukadi Gereja Pantekosta Jemaat Kondongan, madada kisa'bu ata kurin. Iate Teka Dika e. SD Patudu e. SD Patudu. SMP Patudu. Pustu Batu Paite. Coba syuting te. Coba syuting. Syuting te. Coba dekorasi te. Rusamu dapo' muane te. Dapo' baine te. Wah. Oh? Apa dibilang tu dapo' muane? Coba buki e. Sorong mai e. Coba iso te. Coba jauh ne. Coba gara kasalakka e, na isaro ina. Coba wai e. Lampu e, peterangan. Coba palanta e. Angkutan te. Kepala dusun te, tadi jata e. Kepala dusun Batu Sarong. RT Bunna e. RT Pamunian e. RT Karombi e. Penek e. Sampai penelitian e. RT Karasik e. RT Batu Baye. RT Batu Baye. Iya. Mangsi te, mangsi mari kumenari. Batu Baye te. Honda. Panitia te, panitia intie. To ma'lawa jajari te. To ma'lawa lolo te. To ma'lawa jio na liu te. Na to ma'lawa lan na liu e. Ia mara kukua pempiran mau kukomentarin te kukua bati' to maliluki. Denpa to, saba' siapa te panglapiki. Ia te lurekkin no idie, belanna den tu panglapikke. Ia te lu tama rampe. Ia te lu sau potok suligan. Takomentari manai kusanga ianna den disalu potok suligan. Nasamboi mintu' pemanukan. Sare kesillana. Iate den te kande pekanenean. Masing-masing nene' na male mai na bagi na salurkanni. So kadake. Mati na so kadake. Male mai nali te. Mati na so kadake. Alai mati. Iya te, mati na kadake. Kadake. Baik, kadake te. Mati na rese. Alai. Alai. Aku main alai. Mati na rese. Tahu tanah sama jote sama ata. Iya. Iya, mari kita. La dipessa'bian mandamo lako kita massola nasang kumua, iatu mesa' bai la mai langngan Gereja Kibait Jemaat Rambeao. Mesa' bai. Dappanna juluan me bodoni lokoko. Cabang kebaktian Bunna mesa' bai. Iatu Jemaat Sion Batu Bai. Pamai melo mai ta langsung pilok si. Gorite. Bai la mempatu lako Tabernakel GPdI Tabang, anna Stasi Buntu Tabang. Anna mesa' bai tu la mentama pa'tondokan. Pilok si pongose. Iya. Jadi, iatu lalu langanna Rambeao, lo' sia kandang. Tae' madani patassu' lo' mai. Lo' sia, Pak. Iate, tena pilok Pong Yuyun, la malelangan cabang kebaktian Bunna, tempat kebaktian Bunna. Iate na, ya. Pilok somi te mesa'. Iate mesa' tallu jemaat Sion Batu Bai, kapa-kapa na Tabang. Iate mesa' tena pilok somo, Tabernakel GPdI Tabang, na Stasi Buntu Tabang. Iate tae' na dipilok sedulangi lu tama tondok, pa'tondokan. Ya. Ya, lalanganna Gereja Kibait Jemaat Rambeao, lo' sia kandang. Panakua palambani kandang. To Karoki, na male mai nalai. Lu rekke masigi. Ini kepala dusun na bawai. Jadi sorong lako mamo kepala dusun, na paleduran ni dau. Iya. Jadi la lu rekke Masjid Karoki. Iya. Iya. Si basa-basa mako tau di poko. Te bainena. Tiro itu dah. Ada nilai lang, bami tiro mialle. Kami te umpande tu acara, jomai tiparandukna sae lako allo totemo. Buda bangi atu tang susi lampa inanta. Pakola mapahang mami ki massola nasang. Ian tapahang meloi, melo-melo ya. Kurre sumanga'. Satu, dua, tiga lagi. Satu, dua, tiga, satu, dua, tiga, satu, dua, tiga. Oke, gaya bebas semua, satu. Gaya bebas, gaya bebas. Satu, dua, tiga. Lama teh lo aku tiro ya teh. Oke, lihat sini. Oke. Oke, satu, dua. Lagi. Satu, dua, tiga. Gaya bebas semua. Satu, dua. Dua, tiga, lagi satu, dua. Oke. Sekali lagi. Oke. Empat. Lima bersaudara. Lagi. Siap. Satu, dua. Lagi. Satu, dua, tiga, satu, dua. Satu, dua. Lagi. Tahan nih. Satu, dua. Lagi. Tangan kita anu teh, YouTube teh. Lagi, lagi. Tapi lagi dulu, dulu. Satu, dua, tiga. Tanpa. Oh, ngelang mo kaya na soal deh. Keren ya? Oke. Wih, cocok sia, saba' tae' masennala sola Ambe'. Satu, dua, tiga. Ya, mantap. Nah. Apa? Penuh memori. Oh, iya. Lagi sabar. Nah, itulah. Satu, dua, tiga, lagi satu, dua. Jemaat, apa sia? Tu jatu lako pongose, oh, kampai mi male-male dirui. Begitu. Jangan takut. Lagi satu, dua, tiga, lagi. Buda-budai. Satu, dua. Ada. Ada. Mai.